Mari kita sempurna. Selalu muna akan ahina hawakan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu di kita selalu unang. Hari Minggu dan jadi ke Jehovah baru dalam Allah semoga ahina Allah di bagasan segala kita apapun lah bangkalasnya kosta berjuang imam primotan ali masa sawabe turut di bagasan seperti saudara kita alam ini rahmat Allah kita mengikuti ciri-ciri nama museo itu diperbaiki kita di materi
Doa di anak Tuhan Yesus Kristus, doa di pergaulan, nah mau bermain doa tanah bawah, amin. Semenurut kita doa, lepas doa Tuhan jalan sabuk kudu orang sini dari kurang jalan roh kudu kamu roh kamu tidak ada jalan roh kudu kudu bahasa hati-hati kurang aku doa bahasa asal panahnya aku bahasa angka batinku angka uhuku kalau tak guna jangan mau guna dulu haleluya. Pertanyaan mahita alih Tuhan dipata amanami bodoh manondani jalan mengajari rohani akan persea kita berpikir itu bagian sehingga rohani asa ture rohani berpikir asa tonggo dan rohani makalas kamu buunai berpikir Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita kamu mah pati jadi dari Ima udah di Apostel 20 ayat 22 atau bagi kamu mah dirimu lu bisa duduk pengampungan ini ayat betul itu kamu gak si mata-matai asal dipermahani kamu nanti bagus marhiti siya udah nasa idosahana atau mengilugu mahita siya ada saya perlu dimahami mengulang ini. Amin. Mari kita
sa ibu kami hal nada ulun. Berarti ini anak kahulugan di rumah. Saya si maroham di kami. Aku kena mengarsam kulun damai. Saya kami matu berasal rohanami hasil sana di dunia kami. Lehu matu kami tuntun naga di asal ulang ganggu rohanami di Asia di roham. Alanya rohanami berkus sekali. Lalu mangkot asal kami di nami gaji nama mul Kristus Tuhan kami. Amin. Ini diberkati oleh sesaat itu. Asal dibuat minat jalan tawar Amin.
semua soal lain nanti dia minum apa sama siapa bisa tuh bagaimana titik di atas. So titik di Kuriata di Sadarion bulan Juni 2025. Nah perjudul warna minggu Sadarion ima pesta perjuangan peningkutan hari sesau itu di Bulgaria mana pesta Pentakosta perjuangan topik jamita ulau ni ton di Perbadia di bolu ni akan posea. Dua berita duka di hari Jumat on Juli 2005 nunga matujumulu ama Jonathan Christian Asfalto Gagao na iabaduni na silipisma asminati bago silalai registrasi KK 0.2 ruas yang sektor Yerusalem tutup usia 30 tahun 5 bulan. Dia minggu sedarian bulan Juli 2005 dipatok Kuriata dong minggu di rumah duka di Gedung Harapan Insani Bogor Malang masuk pukul 10.00 kita. Itu sudah sektor Yerusalem asal Madhuri Malari laos di bawah di sedarian di kilometer 15. Katanya koma sudah keluarga dan tinggal asa dia pulih jalan di Bandung itu kata. Tuh amplop dan dia ini sedari 2005 di Bandung tuh harian di Bandung harian amplop dana tuh operasional kuliah. Obat PHD seksi naposo belum dia ini sendiri masuk pukul 10 siang kita di Batu Pakuatan PHD seksi naposo belum maringanan di bawah sedikit keluarga amak situa usin samosir Ina Mariani Borgosi Cinta alamat di Jalan Suka Gang Sada nomor 07 Sepinggan pinanipon ma tusudiri na posong Kuriata asama Jogoti Indonesia 5. Perningutan hari Hasasau Nilton di Porbadia Pentakosta Padua di hari Senin masuk siang ini di Porbadia dan
hari Asasau itu di dia menampes Pentakosta Berlaku masuk merusak Rusia 2020 kita 7.000 ada asa madukoti dari 5 pengikut na ada di kuliah asa patuloy ende ujian. Ono pertanian sektor biar Selasa 10 Juni di sektor Maria Mariana Baros keluarga S2 Sugianto Nabar Ilham Bagus alamat Jalan Daksa Timur perumahan Sip Tenggara di sektor Yerusalem Mariana Bagas di keluarga ramah Leonardo ada putra Panjaitan Mina 23 alamat Perum BDS 2 Jalan Merpati S nomor 10 Pinangida atau sebagai yang sektor bagian dengan sektor Yerusalem asa madukoti pertanian ini Pitu panitia tahun transformasi KBP Balikpapan Baru 2025 bahasa sektor dorong parkir memuka minggu sedario 7 Juni 2025 dumsipun permingguan menurut harian bahasa dorong parkir di Patu Pasien sektor Galilea minggu naneng rokok 15 Juni 2025 siang sektor Yerusalem B. Yuran pembangunan Gereja Gemuk Olahraga Asa Pasahaton Yuran pembangunan Budana Rp1 juta ditambah sukarela Jalan PJJ di lahan C. Jadwal pertandingan voli Minggu Grup Putra Nasaret versus Siro pukul 15.30 wasit sada sektor Yerusalem, wasit 2 sektor Galilea, lesmen sektor Bethlehem. Bethlehem versus Nazaret pukul 10.40 wasit pertama sektor Galilea, wasit kedua sektor Sion, lesmen sektor Yerusalem. Minggu 10 Juni grup putra Yerusalem versus Bethlehem pukul 1.45 wasit pertama sektor Nazaret, wasit kedua sektor Sion, lesmen sektor Bethesda. Grup putri Galilea versus Yerusalem pukul 10.45 wasit pertama sektor Bethlehem, wasit kedua sektor Nazaret, lesmen sektor Bethesda. Jadi jadwal pertandingan 1 Minggu 5 Bethesda versus Nazaret pukul 1.00 wasit Yerusalem Galilea Bethlehem. Minggu 15 Juni 2025 Yerusalem versus Bethlehem pukul 1.00 wasit Bethesda Nazaret Sion. Lomba Cassius Crescensio terlampir. Lomba merangkai bunga altar terlampir. Waktu rapot Natoras di remaja. Di itu tanggal 1 Juni 2025 dumsipun perminggu harian di Batu Baru rapot Natoras di remaja, rapot pendamping remaja, nani murni itu Dewan Poinomia. Siang ulang tahun kelahiran Dr. Perkawinan perhalangan otonomus India perhalangan otonomus India Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dr. Perkawinan 7 Februari KBP Balikpapan Baru nama Kalason di Bagasan Sangko Waru 1 Juni 2025 hatan dari pertama do alai bosan do tuhari patu roha jalan
Sarotan atau Hamul Maralohon Najati 2 Tesalonika 7 ayat 7. 10 kunjungan gerejawi konpen dohot Bangli Ketri Jambore dohot Parihion Parukuan Distrik data ulang luas bibel dohot buku ende warta keuangan kuliah warta keuangan panitia transformasi warta keuangan panitia pembangunan warta keuangan tim diakonia yuran diakonia poti parasian kerapian persembahan syarat mendaftar jadi anggota baru Boima saja di Boima papan baru sektor mana link database di papan baru semua dimatiin durian di bagasan itu di pasu-pasu juga tama kita nah potes Diberikan siang apa
Arete mahita huhukma tapapungu peliata marhite amplop warna biru.
batana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti roha do pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas badita salutna. Barita nauli dita di Minggu Pentakosta sedarion imananian sian buku Evangelium Yohanes. Yohanes itu 14 ayat 15 saat di ayat 20. Ta buka buku Bibel ta B amanginang manang di layar arong do tasura di si hasata jahama turpukon marsika soring secara responsoria sono mada surat si molo na holong rohamuna diau radutan muna do aka patiku ima todi hasitongani na sotarjalo portibion aedang diida jaladang itadda alai tadahamu doibana ay narap maibana dotamu jala di bagasakamu ma ibana sautik nari nama jadi dangbe idaon ni portibion au alai do muda doau ay na mangulu doau hamupe mangulu do manangise na maniop akapatiki jala diraduti ido naholong roha diau alai di haulong idamangido na holong roha diau aupe holong do rohaku di bana jala papataroku ma au tu ibana dungini na Jesus ma mangalus ibana ganup na holong roha diau radotan ni ido hataki jala haholongan ni damang maibana gabi roma hami manopot ibana maringanan tubagasan ibana ima hu hata hotuhamu tagan rap do piau do tamu ya ima sahatna huria itu hata perningotan Pentakosta termasuk salah satu hari besar do di HKBP. Ido bana 2 hari tapes tahun. Sadarion dohot marsugut. Memang molo tajado sejarah Alkitab kata Pentakosta dang muncul di Perjanjian Baru. Di Perjanjian Lama be ngadong hatai. Alai berbeda do pengertianna Pentakosta di Perjanjian Lama dengan Pentakosta di Perjanjian Baru. Molo di pada Nairobi pesta Pentakosta ima pesta panendo hari raya Gotilon di halak Yahudi. Angka 50 ima pitu hari Sabat setelah Paskah di pada Nairobi. Jadi Paskah mulu di pada Nairobi ima perayaan musim semi. Ai ditaringoti nasida do songo dia do halu luar ni opu nasida sian parhatobanan Mesir. Jadi dalam Keluaran 12 di situ jelas digambarkan bagaimana Tuhan memberikan perintah kepada bangsa Israel untuk merayakan Paskah pada bulan pertama kalender Nihalak Yahudi.
Anggo kalender di Yahudi bulan pertama bulan Nisan do. Kita Januari di sido perbedaan adong. Jadi kalau dikatakan Pentakosta 7 kali 7 49, sehari setelah itu yaitu hari ke-50 ima nakin hari raya Gotilon, pesta panen. Jadi mereka harus mempersembahkan buah sulung, pelean patumonaan. Songon dia nani ulana sida di bagasan nguluna. Jadi Pentakosta boydo di kitab Imamat pasal 23 gajang do di patorang di sini dalam konteks perjanjian lama. Alai molo di perjanjian baru Pentakosta ima hasasar nito di porbadia do. Bukan hari panen. Alai di gombar wodo hasasar nito di porbadiai ima dalam bentuk turunnya Roh Kudus dalam kehidupan orang yang percaya. Molo taida nakin di turpuk tahun menarik do bagian hata partadingon ni Tuhan Yesus do turpuk tahun jala adong beberapa hal diodolhon nama perdomuan tu tod di porbadia akadia mai na parjolo neng dohonon ni turpuk tahun tunjukkanlah kasihmu pataridahom ma holong mi ilunak ini dok di ayat 15 molo na holong rohamu na diau radutanmu na doaka patiko dungi di ayat 20 toluy nakin dialusi Tuhan Yesus do kasih sianai didok ganuk na holong roha diau radutan ni do hataki jala haholongan ni damang maibana gabe ro mahami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana. Dilanjut musya di ayat 24 na soholong roha diau dang radotan ni hataku dang au na punah hata na binigi munai amai na marsuru au do jepek dohonon sian padohani neng dohonon na tuhita gabe ipolana apa bukti kasih dia do bukti ni holong munai tu au lapatanna neng diodolo Tuhan Yesus dison dang cukup holong ni rohai holat dihata alai ko tarida do di bagasa pabahenan haporsioni pe dang cukup holan dihata alai kon patar do di bagasan pabahenan. Bagaimana kita mengaradoti hatani debata molo didok mengaradoti lapatanna mangului menuruti melakukan firman Tuhan. Unang saya tadok holong roh harta tutuhani HP dak taulaw katana alai na pasti bentuk holong ni roh harta tutuhani ikut taulaw do hatanai karena sering terjadi apalagi mah dalam konteks noengon boy do halak utinggil tu hatani colma apalagi ketika ada kata-kata yang sedang viral di media sosial utinggil do halak mabege hatana viral sian hatani debata angko hatani debata olo do paula so ibigi alai ope halakat dote tangado kita disoni anggo hita dison tinggil do hita tumangion hatani debata amin idotong dah. Bagaimana kita betul-betul peka untuk mendengarkan firman Tuhan. Jala lausido pembuktian na dihita bahwa tutudo hita pataridahon holong ni rohata tutuhatai. Ima na parjolo baru na paduahon dang tadi konon ni debata hita. Molo didok nakin di ayat 10 lalui dang tadi kono kuhamu somarama naro mau mendapatkan hamu. Dison digombar hodo bagaimana peranan
debata songon natoras. Ido bana didok molo dihata Batak natoras ima debatana ni ida. Allah yang kelihatan. Dan kalau kita lihat memang peranan orang tua di tengah-tengah anak-anaknya. Dia mah naboy taida. Peranan ni orang tua di jolo ni akagelengna pemersatu don. Pemersatu do orang tua. Ai olo do molo sombe na tua-tuai si buat dalan nabe aka gelengna. Ya udah, cari jalanmu, ku cari jalanku. Olo do sifata sampai soni. Dang adong be pengikat. Dang adong be pemersatu. Jadi nakin molotei dari son dipatudos Tuhan Yesus dirinya songon natoras. Dia menganggap bagaikan orang tua yang mempersatukan. Jala didok dakta di kono kuhamu somarama. Roma au mandapotok kamu. Narodo imana musem mandapoton alai molo didok pesongoni kehadirannya bukan seperti kehadiran yang semula lagi. Lapatanna perjupangan nasida dan perjupangan secara fisik be. Alai perjupangan di bagasan todi nama. Ido bana didok di ayat 10 dok di ayat 10 pitui jala pangidoku matuamai asa dileo tuhamu sada pangodian nasing asai madongani hamu saliling nai. Ima todi hasitongani nasotar jalo pertibion aidang diida jaladang itadda alai tadda hamu do ibana ay narap maibana dotamu jala di bagasa kamu ma ibana. Nani dok ni Tuhan Yesus di son hasasahor ni to di porbadiedo bahwa ada waktunya Roh Kudus itu akan dicurahkan bagi orang yang percaya. Ketika roh itu dicurahkan ima tadana dang tadi konokku behamu. Itulah tandanya bahwa Tuhan menyertai mereka di dalam kehidupannya. Iman apa dua hon? Baru dapat tuluhon topik minggu mak. Ulaun itu di Purbadia di ngolun yakana porsea. Peranan Roh Kudus dalam hidup orang percaya. Dia do tutu ulaun itu di Purbadia. Apa itu peranan Roh Kudus dalam hidup kita? Sugar di suku hitam. Bohadu tutu. Alana adong do deba pandangan tohodo holan halak naboy berbahasa roh na ginohan ni tod di Purbadia. Ayadong do pandangan siyan tonga-tonga ni halak kita sadiri. Taksian luar. Ada pandangan dari sesama orang Kristen sendiri yang mengklaim bahwa orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus adalah orang yang bisa berbahasa roh. Adong do pandang songni. Berarti tu halak nasoboy berbahasa roh dan adong tod di Purbadia di sini. Itu rumus sederhananya. Kalau hanya yang berbahasa roh ada Roh Kudus, berarti yang tidak ada Roh Kudus. Itu rumus sederhana. Bahkan dang adong segan be halak menuduh bahwa satu gereja tertentu tidak ada Roh Kudusnya. Badang tanggung-tanggung ayat pitor gereja tado di HKBP tidak ada Roh Kudus inna bah ibu sirut ya dangadong ninna diklaim di HKBP Roh Kudus. Memang Nabi Noto satu sudarion di gereja HKBP Hiraswadok ya diajari itu kita berbahasa roh. Tidak ada. Alain nariko botota bagaimana peristiwa sejarah Alkitab dakolan naboy berbahasa roh halak naginohan itu di Purbadia itu terlalu sempit pekerjaan Roh Kudus. Gabi pamit metu ulon itu di Purbadia molo holan berbahasa roh do. Tanda ni halak naginohan itu di Purbadia. Padahal ulon itu di Purbadia macam bidang do. Maragam do si leon-leon itu di molo tajado di sada Korintus bidu 12 ayat
walu satu sapuluh sada didok do desi tuna sedaan dileot do marhite-hite tod dihabisuhon alai tuna sedaan holan hata parbinotuad do marhite tod di nasasadai tuna asing dileon do haporsiaon di bagasan toddi alai tuna asing dileot do huaso pamalupon di bagasan toddi tuna asing gogodo di leon patupaon halongangan tuna asing di leon do panurirangon tuna asing di leon do manada ragam ni toddi jala tuna asing muse ima makasihol tuna asing muse ima makatahon hatan naliban tuna asing muse ima pajojorhon parhataan silebani. Ada yang mengucapkan, ada yang menerjemahkan. Alai salu nai di patu-patod di nasadaido bahwa semua guru ni lomo ni rohani di batado. Jadi siak kata orang ani neng dohonon sebenarnya ulaun itu di Porbadia sederhana do. Ima patupa aka ulon ringgan. Ulan do. Ketika terjadi kebaikan, itulah Roh Kudus. Dangholan masalah bahasa. Ketika ada kasih terjadi dalam satu persekutuan, itulah Roh Kudus. Ima peranan itu di Porbadia. Jadi akasiulana denggan ima halak naginohan itu di Porbadia. Halak naso mangulana denggan ima halak naso mangulaon aka nadinggan. Jadi sederhana do, angko kami memereng apa itu peranan daripada Roh Kudus. Jala di bagasa dirita pe boleh do botota. Naginohan itu di dohita menangdang. Ketika saya mau berbuat baik kepada orang lain, ketika saya mengasihi orang lain, berarti saya dipenuhi Roh Kudus. Tapi ketika hati saya sedang membenci orang lain, saya tidak dipenuhi Roh Kudus. Sederhana. Molo sogodo roh hak tuhalak nasogok tod di biau. Tapi ketika saya betul-betul mau mengasihi orang lain, berarti saya dipenuhi oleh Roh Kudus. Sederhana. Sangat sederhana sekali. Alani tapaloas memang ulah to di Porbadia di bagasan ngulut tahun asa gabi habor di pasu-pasu kita. Bagaimana Roh Kudus itu ada, hadir dan bekerja di dalam diri kita. Molo mangula to di Porbadia di bagasan ngulut pasti ikut sudah halak nadong di lambukta mencakon keberadatan. Dengan kesederhanaan ikut jakononi halak di hitam. Alanya ala dibereng halak adong todi di bagasa diri tahun. Ai botoni halak orang bisa merasakan, orang bisa melihat apa yang kita lakukan, apakah itu yang digerakkan oleh Roh Kudus atau bukan. Boedo hilalauta, boedo berengotai. Jadi ketika seseorang itu dia mampu berbuat baik, sederhananya itu saja, dia sedang dipenuhi oleh Roh Kudus. Alani diajar itu kita di son, bagaimana peranan Roh Kudus itu dalam kehidupan umat yang percaya selalu memberikan yang terbaik. Di bagasan minggu tasadarion tongdo sosono nami asa tetap ma tabuan di tangiakta adong ruas ni huriata na tongon di bagasan duka adong do permingguan noang disi di gedung Harapan Insani jala selesai ibadahon molo adong hita yang mempunyai waktu asa rap hita paborohaton keluarga na berdukaon tu inganan paradianan persatokinani karena sangat singkat acara nanando di si
Allah ulan acara pertaniangan Pabor Hatton, masih sangat muda, masih 30 tahun umurnya. Anaknya sudah 2, tapi dia sudah meninggalkan istri dan anaknya. Dan semua kita, jemaat HKBP Balikpapan baru ini. Tasangau mamanginangan non, mula dong sangat kita, dong sipul ibadahon, lauma tu harapan insani, untuk mendoakan dan memberangkatkan keluarga yang sedang berduka di bagasan gugu nasihat Tuhani manasida di bagasan habot niroha. Amin. Martangi yang mahita. Moliate marohanami di Tuhan. Naung mamakulingi hami marhiti hatam nabadiai. Pasu-pasu yang mangulunami asa goktod di hami. Asa mangula todim nabadiai di bagasa diri nami. Asa gabi habawar ni pasu-pasu pami. Di bagasan perseorang nami di humalia kami. Pasu-pasu kami Tuhan ruas di huriam keluarga lepas keluarga. Dirakam niaka pergumulan hidup nahwadopi kami. Dongani mahami Tuhan maka monako salut nai. Gunang upang asaw kami gogo pikiran ng pabahenan nami. Asini rohamma na upang asaw kami. Disadok gulmit ni ngulo namin. Pasu-pasu yang nakon nami Tuhan. Siya na mek sa ito na magodang. Na jonok na daw siya kami. Korasi manasida salut na. Di bagasan padonganyo mo manasida di ragam ni aktivitas na di ngulo si kanopari. Karuas ni huriam na di bagasa parsahi tope Tuhan. Say leo mahay pason. Pasu-pasu akasipanganon sinumo nakaparubaton. Parhitian ni huasomay, boy mga leon kesembuhan. Boy musyami marpungu di bagat coromon. Lau mamuji pasangapon kuarmu na badiyay. Pasu-pasu ng ruas ni huriam natongon di bagasa kabot ni rohang. Apuli na sida Tuhan nakpengongot pakilalaon na. Alay to dimma na manuturi na sida lao mamereng song dia do balgani asini roham di bagasan gulmit ingulum. Moliate matuan diragam ni pasu-pasum na kujalo jala hupar sa ulio kami. Say pakai mahami gabe habawro ni pasu-pasum di bagasan ngulu namion jala sangat madiguarmo di nasa aka pabahenan nami. Moliate ma Tuhan, Oma tangiang pangiduan do hotel hele nami. Bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Hud maredihita tapasa ma amplop untuk operasional ni huriata sia nomor 100 sia ayat sada do ududna.
ayata martangi yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo nadinggan, do nasaw libasa na mauliutus. Hupa sa tami masinelehomi tuhami pilihan nami tuhom. Saya jalo mai gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupa rahasia kami pilihanon. Pati bulho na rajomu. Itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami na sotarasam do godang sileleom mudihami todim na badiai di leoko tuhami jolma sumonggo pihami na leaon na umargaido di leoko tuhami jala na gubodangido di sian portibion do sian pangisi na sudi ope mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sudi habalgaon do hamuliaomu naung pinapatar mo tuhami sa leho matodim porbadiay tur huriam akan naulo manghiuton Tuhan Yesus asa dirajai dipatiur iparbadiay jal dipatok-tok kami mian di bagasan barita nauli alito di porbadia say pasada mahuriam na pinapungupungumi asa masijaloan jala masiholongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiay. Sondangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akadosa na balga do na mek si pasidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami. Asa lambadia jala baru hami kanupari. Asa terbaik kami sahor di bagasak kuriam na badiay. Say odihon jala padomu hami tuamai. Asa posrohan nami mandok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai siloleo tuhuria asalam gadda toropnya kapar berita nauli do pangajari na mamaritaon habal gaummu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudi parpungon ni halak Kristen di gereja di parsikolahan nang di bagas nabi. Asa tahu na sida sahor tu parbuan sugut. Saya songguli akan terpodom pergugui akan nagali. Songgoti akan nanayang do natakang marohan. Asay tinggalo na sida hajaton nabi. Say parohay akan nabojok rohan. Apuli akan namarsak. Asa unang dirupa-rupa portibion akan namangolihon. Say tatap manatargugot do na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus. Jalamian maho di bagasan na sida. Saya ramoti mapikirannya kapangonggomi. Panguhum doa karaja asa tigor uhum nasida asa dihabiri nasida ari paruman sugut say patugu haporsyaon nami asa tok-tok kuingot tami nang sisa dosa nami jalabonan nami hami tuang uluan sugut say sungguli pakirimo na mangulo di hami asa posrohan nami nang malake dagingon pangulom mo domuse asa masuk kami marnida di bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magawarmu. Say ro maharajawmu. Say sau malo maniroham di Banua Tongaon songo na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siya pare. Sisa madosa nami songon panisa nami. Di dosa ni donga na mardosa tuhami. Una kami togyon tu pangujunan. Palua mahami siap pangago.
pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhoma damena tutodim. Amin.